Ekinezya her zaman söylüyorum. Sadece Almanya'da 1000 çocuk doktoru, 141.400 çocuğu, üşütme, grip, soğuk algınlığı olan çocukları tedavi etmişler. 141.400. Bugün bu araştırmalar milyonları geçti. Bu benim söylediğim 1994'ler, eski bir araştırma. Yani evet. Afrika sardunyası ise sadece küçük çocuklardaki gözüken sinüzit, faranjit, bronşit, astım, öksürük, koah, koah büyük hastalığı, her türlü nefes yolları rahatsızlarına karşı kullanılır 10 numara. 50.000 çocuk üzerinde denenmiş. Benim söylediklerim belge ve bilgiye dayanır. İsteyen Pelargonium zidioides, Pelargonium reniforme yazarak görebilir. Pelargonium zidioides, Pelargonium reniforme. Bu kadar. Yani her şey belge. Laf yok.